Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Naisa mposhemo na imbi. Ama appointments, ama appointments ya mu ma government ine yalimpapusha. Ama governments ayaliko nayaliko nayakabako. Ama appointments yalimpapusha elyashi naisa nalyo. Ya, abantu nabaya mukufwaya ulupiya bali quiet. Kitwe district naitalala zii tondolo nga amenshi pa nsupa. Zambia twalikwata abana abo twasambilisha sana, abasambilila nga alelanda icisungu kwati alenwa fye. Abana balisambilila ama masters, ama doctorates, ama PhD, ama degree, ama diploma, ama 5 O levels. Abana balisambilila mu Zambia bacita graduate cila mwaka. Abasambilila abakumanisha ifipepala, abacita ama accounts, abacita ifya shani. Ama appointments ya mu Zambia yalimpapusha. Ukuya mu kushikula bashikulu ne nkonto ebo tulebika pa ma position. Balya bene abapwa abakweba ati nga chakweba ati office yaba pa mulu pa nalanda fye ati pa, pa 10th floor. Pa kumwikatilila, abamwikatilila ni ba guard. E balemwikatilila, balemutwala pa office pa mulu, ale akanka, ale kanka tika fye, ale kanka tika fye mpaka kumufikie. Ba office order ye balemwikatilila kaka, ale alikota, bampera appointment uyo. Ale bankata fye, bankata, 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 bankata. Ichifwili aletusha. Ama appointments ya mu Zambia yali nkafi. Nsambu ya bachiruba. Ati mwabula kabili bali abeni abaleria. Bali abene bali abaleria. Bali abeni abale ikuta. Bali abeni abale botolo tufumo. Bali abeni abapangilo tufumo ngo otola nfifi. Bali abene abakweto tufumo ngo tumbili twa kumwela. Kabili mwabakonkera, kabili mwabasenda bakuti bakabotorio tufumo. Hey! Kabili tulesha abana abalumendo abakwete omulopo utunturulenda. Tuleya mukuchita point abalweri abakutira no tunwa twaliyeya. Utunwa twaliyeya twalibeyama. Na pakulanda kana nabakwata spanki ero nomba baikatirire chiponchi. Pakuti amatera pona. Ero akakanwa kali kwate nchito teti mwe musenda abantu abayeyo tunwa. Ebo mulechita point. Ama appointment ero ndi pakulanda. Abakalam abaicheta bakwete nchito mu kyalo. Muleya mukuchita point bashikulule nkonto. Na makaya alipwa. Ukuya mukubashura okula bapele efifulo. Instead tuya tubuli abalumendo bali abasambilira abalume imiti ikula empanga. Twaya mukushikula bashikulule nkonto. No tufumo kwa chitumbili twa kumwera kwa chitwala poleka. Ebo twabula kabili ba office order yukula beka tapa maboko kula kanka tika pa kunina masters ukuya pa office. Bale bale kanka no kukanka kaka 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 kaka. Baba fisha mu office. Hey. Ulya tata umona ishiba obachita point mu chipani cha UPND. Ini omuntu obukali ndetangana ikala pa mulu nalolesha. Elo naisaimba ulwimbo lwa bakeke ati chalya bakeke chili palupili chileinanga ati chileti nga chamona elo chiyashiyana muselebwile. Ukuyashikula ulya tata ulya bayamushikula bamupela na position. Ninshi tamwaba abasambilila pa nsamushi mu calo ca Zambia, tamwaba abaice abakulolesha pa lupiya lwa calo ku accounts kulya, takwaba abantu abo mwingabika ba governor ku Bank of Zambia, kano fye ulya wine shikulu ne nkonto. Cila mwaka ama cila icipani party eyaisa euliko, party eyaisa euliko, mwaka unda naisa mpende. Muli ba UNIP ali ni deputy minister, akwete ama position 4, aba na minister of agriculture, aisa aba na minister of labor mu UNIP. Ba UNIP bafumapo atoloka aisa mu MMD. Mu MMD namo alikwete icifulo, ali minister of chakuti uko atoloka aisa kabili baisa ba PF nabo bamusenda nabo bayamufwanka cimo cine icifulo fwankatakata kaba bamupela. Ba PF nabo bababika kuwaya ku bantu ba UPND nabo bafika nabo bamutola ati ni uyu wine mwasha abasambilila ukuyabula ulya shikulu ne nkonto ulya wine uwalelya mu UNIP alya na mu MMD alya na mu PF aisa alya na mu UPND. Aya ma appointments aya mwandini awo vyakulola vye tata ba mutati nabakula mu calo muliko abana abalumendo abengayapenda ulupiya lwa calo twapapata. Awe kuti walila no kulila mwandini ya lelo ifwe baletupela ifimakondomu ifyatulaika imiti yatulaika mu chipatala kanshi indalama baleiba balekula amayanda imwe ifwe baletwisalila amayanda ati COVID-19 abana ku sukulu balisaleko ukusambilila abana besu balisaba ifikopo kanshi abantu baleiba indalama imwe Lesa elo asalende indalama amayanda ati esendeni fye awe konkeni no mulume konkeni umulume nankwe nakule ifingi imwe. Ni lilali abalumendo bakabapo mu fifulo ifikankala? Ni lilali ama cabinet, ama buteko, ubuteko bonse obwaisapo cabinet yabakote beka beka, ubuteko bonse obwaisapo cabinet yabakote beka beka, ubuteko bwaisapo bonse cabinet yabakote beka beka, ukuya mukushikula abantu balya beni abalelya balya balya beni abaleikuta kuli naumbi tata umo nao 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 afumine mu UDP baya musokota mu UNIP UNIP alya mwe mwe mdi na bwalya bamusesha mu PF na mwalya elo nga ni mu PF mwalira sana ulya tata wabeya makanwa na mu na mu UPND nako bayamubula kabili bamupele chifulo mwe bantu nani wa milowa uwa milowa akalafya nani alakalafya kaimbili obuchinga nenshiku shawira bo nefipa nifikakonkapo na fyena fikaya mushikula ukuya mubika palya abana abaume bakengira kwa balumendwe emitikula nilisa bakengira kwenchito nishikula lolelo omuntu akota afika 60 years nga ine mama chikamonekelo mwaisa nchita point nangu 100 years aba bantu musendo okubatwala mu fifulo bakunina ama stairs ala balachula n'amafupa utufupa twalikosa mu makufyumu ba office order n'abachula okubekatilira okubaninika ama stairs ifikwepenga nafifwa takuliko fya balumendo abakweteko fya energy yebalebombako fya nchito kuchila bakote abalinga bena mu Nia Zulu mwe bantu twanaka nabakote mu makabineti elo nomba nga mwachita point umuntu mukulu akakanwa ndelandila kocho kalelandila ififya ifyapwililika mulandu wakati nshila akota nshila fika pa extent ya kutonya olulenda. Aba mulecita appoint balifika pa extent ya kulatona, nga alanda sana akanwa kamba ukutona ululenda. Icashala nomba kulaenda na spanki pa kupanga speech, nga balandalanda bakumuna ku kanwa balandalanda. Muli n'abalumendo abasambilila, bushe nani wa milowa? Ala kwena cilepesha amano, ati cipesha amano. Naleumfwa tata shikulu nga alanda ati ala cipesha amano, nalemona kwati kwangala. Ala cine muleya mukushula abantu pakulanda kubulandika chivwelu abika kukanwa ku chiponshi, mufiponshi umwe mwabikile andika chivwelu alela ndekuleta neno olulenda ewo mwaya abika pachipula. Muli n'abana abanono abasambilila mu kyalo kwaliba. Hey, takwabako fye nshila shimbi ishakutila mwabachila mu appreciate bali abakote okuchila okubachita appoint, kubapela otufulo otufwile okubomba abana abanono. Takuliko fye nshila shimbi ishakweba ati mwabasungilamo fye mwachita appreciate, not ukubapela mu minister. Abana abanono mo bali mu Zambia abasambilila, why? Abakutila nga mwamona ifilemoneka, bakateka nga bayiminina ku ntanshi ku basungu, bayiminina balesuitinga environment y'abasungu. Umwana umwaume uwapololoka bwino bwino napololoka, talakula ukufika pali ilya ndelandapo ilya yakwa shikulu nenkonto balya muya mukushula ababeyamo otunwa, Balilwala amashuga, ama BP, ama depression, ama fyonse fyaba muli bena. Ba office orderly nabacula ukulatuntumba abalwele mu ma offices. Nachileta ilyashi lya amajane, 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 tapali uleyasuka. So naleta ilya ma appointments tukonkane ne kyalo. Elo nomba ngafwila panchi twaba nesu abe fitumbi fyabo fyalidula, fyaliba very expensive, taxpayers money. Ine mama chikamoneka kubula fye fikopa bapopa popa nangu impasa bakaka. Nomba abanensu leteni ama Chinese na makreni, leteni bachakuti, leteni 5 ne filimba fyonse kuba affected. Takudibata declare nomba kulalisha fye nyimbo sha kwa Lesa, fyashani yashani, yakulaleta ifitumbi fyadula. Very expensive. Nga babatumatika yenu mufyalo muye mumone ifya kyalo fyo chileenda. Baya balebanka pakwikila mundeke ati bayisa ba minister of chakuti nengongo naifuma panuma bakontama. Ino nomba abasungu balepapa bise, what is going on? What's that? Hey, what is happening? Africa is down. Cho myebela ati muli baume babula inshindo. Pantu nga mwalikwata inshindo nga mwalilanda ati bonse abo abakote baletona olulendo that we don't want them. Ili lyashi lya kuchita point abakote bashikulu nenkonto. Pakulanda kwikata ifiponshi n'amahandika chivu. Pakunina ama stairs kubekatilila kuli ba office order na ba guard. Na raisa ndili andepo 20 hours Facebook. Retirement age mu government yaba pashani 55 years. Nishi kuma politics takwa retirement age. Ine feneke kutakwa kabe retirement age. Ili nala imini nala muliokela. Nala ba vice president wakwa muliokela. Nala ba vice president wakwa muliokela na 70 years. Imwe mama chikamoneka abantu bali misula fye, bali misula. Bali misula abantu nangu mulande jane tapali winga miumfwa. Abantu fe balingile nchito abana abanono. Unless fe uli chikopo uwakwata fe degree inchito balesalula. Chofo mwalelanda na kuma doctors abo balesalula. Balesalula baba neta kwa bana abaingile nchito. Imwe mayo mwalipwa. Kuleko kulanda kuli New Dawn. New Dawn ile bomba. Akupangeni fya ama video ayo. Mama machikamoneka mwaingile mu UPND mwali mona fya tapa. Chipante pante government PF taile ya kuli konse ya la lusa. Imwe you had thought obviously UPND naenda. Yakula chita FF wale chita ba PF filia. Dishing out money like no man's business. Nomba after mwamona ati UPND muli order again mwafumamo. Huh. Imwe bachishimba kamuli number 2 imwe. Tefyo. Fire mama Chikamoneka, we are behind you. Fire, fire. Eh, tuli na imwe mama Chikamoneka. Fire, fire, fire. Mama Chikamoneka ebalande chinkaba. Eh, bantu fya balande chinka ni mama Chikamoneka. Abena dandikirezi ifipuba. Abena dandikirezi ifipuba. Ifyalenwa mitototo ku America. Ifipuba. Chalipena icho chimama chikamoneka chalipena kupena uko same same na chimba kambwiri. Banoko ebapena boyi inenga napena banoko inenga nalipena noko ewesi noko alipena last. Bali misula abantu mayo bali misula mwaesha siketi yandi a tapali ne bale mikonka mayo mwalipwa mama chikamoneka imwe. Wapena ni wewo. Noko ewapena last kumutwala fe kuchainama. Mwaliesha okuibwesa kukaicha ati nshaneko siketi a wala. Noko fye nalipena last uwafyele chilwala alipena nimumona nefyalepena kumutwala fe kuchainama noko. Kuleka okulanda pali New Dawn muletasha na Bible ilalanda ati umuntu nga akuchitira ekisuma wimona chile ekisuma apo pene apo akuchitira nga ashita fye akali konsero wa musula lesa tafwaya mwe bambi umwe mwali mwalishitiramo na benefit but bambi mutapale fye bamonapo balisapo eto ekipano kufuma day one efo shambire paka ukuchipwisha 2090 bakachipwisha nokuchipwisha kwabula nokulema kwa tawe ine nalisapote echipati tabampereko fyashani fyashani bambi bachisapote fye necheleta lefo na benefit efo lefo balefo kufumyapo fye echipani cha green chaletuka n'abantu insect. Ifindela ndapo amena Zambia tabalaba amashiwe alela ndaba muninane bena bale muna kwati bale onaola PF kanshi bale onaola fyabena inanga ndela nda muna muna chibufu mwina Zambia talaba nga chako bachi ba muninane bambo kula associate na ba mu mjama jackers. That is the end of political career. Bena chibafuira okuchita ba muninane kuya pa grand okuchita apologize because politics yabo basendere ya tribe basendere ya kuya kuta divide chalo efyo ndela ndapo apa nga bakwata stance yakwa chibaikala fi baikala mu NDC bashipa ifitso turela nda ngeba konkerepo KBF kwali lwisha baesha kumuzemba ikaka na tawe tetinde toba constitution ya chalo balungu bapanga yo third term abene ba sign including na balubinda. That's why balubinda na bena ni ba problem pantu balubinda eba ku Minister of Justice so eba lela ninga makoti mwamfa. That's why ndichipanya baona ola ni balubinda na ba secretary general ba Davis Mwira na ba Edgar Lungu na pabene futi na bachilangwa eba ona ule chichipancha PF. That's why ndanda ne ine convention balefwa ya funtungu tetu fibombe we need to conquer constitution na chinshi bakanisho kwati kuiba convention nabeshiba kwati sampaka basepa pantu bena batemwa ama convention ya funtungu tabalipo na pa ground nabeshiba ati fwebe fwebe minini apa twali kwate milandu umuntu ulikirini ni sampa so balefwa kuchinga sampa pantu sampa ni konse kuma province pantu sampa ma politics yako ya busungu mwamona songa turela ndabe na balanda chwa lebo mbana tete tulande ati ale mbana ba UPND ile ne PF 100%. So umuntu nga ngalande chinga tewa njimwambo kula mupenta ni UPND Antonio Mwanza atalizana cho is not a fact chabe ka Antonio Mwanza imwe mule ishibo tunto turela chichipani kuya na branding abantu abatuntulu. That's why bali na convention baja tisampe ulikirini apa pantifwe bakatukoba ero nga tatupera nomba mulando wati bali kwa tamano ya buloshi aba abantu echo bepaira no kuipaira abantu aba ni ba puti ni ba mapiete. So mwina Zambia talaba talaba mwina Zambia lelolesha so berabe pa mazambiani rebranding ngabalefu abapere sampa nocha waba Jacob yena tete nkachitoba taturambo kufibwesha efi nifuwa tukamba kufireta efi mu mijefi fingi twakwata tukamba kufireta mwalela ndashani babwana mwalela ndashani lero mwapiribuka echipani katabapere sampa awa tule chitoba echipani ndechitoba ukubalekera echipani ichipani ukubalekera teti fibombe echipani chena shabalekere shabalekere chipani ukutala balekere chipani chene chipani chifure chana sampa no PF ngabale fande chitoba bantu bonse bali ma criminals bonse aba. So tulefilila mu nsenge icipani nga tamwapele sampa kucipasa nokuti time doors abene baleteka pantu natumona abatako ifituntulu sana andre so far pa 90% mwina Zambia aletasha kadalism takuli CDF yo balepoka more money kupanga fye cooperative mwasenda free education including inende ya ku school free, eh? Imwe lyonse ni criticize umunenu alenda alekule chalo mwalishile ndalama zero mu coffin muli umunenu ambo kwenda mwaba mwe mwalenda mwalesenda maulo kwa mkula chitobu chende kunse ya fyalo, eh? Mwati mwina Zambia alalaba talaba mwe fimpobosa imwe, ah, imwe waputi imwe ani finshi wingachita na iwe kukutusa fembindi nawe chigifuti iwe finshi wingachita iwe niyo wingakukwanisha feni nebo iwe kuna ground wakwangala kwa iwe nawe wingakukwanisha ni nebo iwe leko kusabaira iwe kukutusa fembindi iwe yapale na foli iwe ndekumwana niwe ndekumwana ne foli apa nafo kweta ma pressure ninjeshi banayo panganda apa nomba lini wachila sabaira kubakashiboboko namatabanje babakashiboboko fo chita iwe ground te ground te wakwangala ku muntu wanje fyonso folela ndapa nishi nde umfa ne fole takunganda nishi ninjishiba iwe ground wakwangalira ko iwe ne ukakwa kokukwanisha pe mulilo line pe midnight yonse nakubombera po iwe kukuchita operation kubala kwachera ma movies mutamba ku Nigeria yala fila bamichita ba ku Nigeria fishinka uku kukwendera fe bwino bushiku kukubula pa bed bakubika pansha pero batuse mbindi nomba uku kupanga iwe uleyangala iwe kuchinabula mano yanko nabika muliwe nabula mamano yobe na apera kwesa bipamenshi nga uleyangala na ine stop leka kutamisirida mazambiani makachi ukwete wakutini abantu pa for up iwe kakutuse mbindi kubushiku nga uleyangala na ine iwe ni wawengana tini abantu pa social media makachi ukwete wakuranda pa iwe leka kusabaira iwe ndakutuse mbindi nga uleyangala iwe wechimpobosa iwe iwe ni wawengana tini abantu pa media iwe makachi ukwete akulanda pa chipanyi chaba UPND makachi ukwete iwe careful funa kweba icheme bekubomfya bayijaka bera kubomfya nga tissue bakampongo chitu abalumbira muri gasini tulefu abakalande bali ba Home Affairs Minister abantu balifwile mwamfu abantu bali imini kama business yonse bale umfo mwenso including na ine wine na lefiro kulala n'abana mu nganda pantu chila chali tension chalo mwamfu tulefa tukeshibe kabili balungu nama ministers bonse issue ya gasini ninshi yaishile fila abantu kulafwa filya abali ku Home Affairs imwe chemical yale plashani abali ku defense ni bani tulefa ama speech yala yonse na balungu bali na including na ba Geoffrey Bwala Mwamba bali landira ati issue ya gasini na alishiba po fimwe tulefa bakalande ila language bale bomfya lilya tulefa tukeshibe ni bani bale gasinga mazambiani bakampiongo bali ku Home Affairs Minister tulefa nshiba shebera chebale gasinga bakapele speech bakalande efo ndelanda ine te kwisa pa social media lyonse muleta criticize ubuteko lyonse mule apali kutasha bane muletasha kadalism apa mumwana imwe mwale chitamu intercity mo takwale bwale fwala ligali munenu ngafwala igali gali ngafwala ninshi mule mwipayo bushiku imwe munenu ngafwala fena ngwicha kufwala fena ngunipanga ndani chimule mukupase nganda ni nani ino shito ngachitefyo apande yendera fe free nalinshile kurusa koko mule mpingira ndema wachisa ntukumane free tukamikaka ngachakwa chimwa chitataki muntu uli wonse kadalism yalipwa tukamikaka nokumikanda uteko bumbyo bwafo ndebera bena mwana muntana papa gunase at those people wale support ba munina ne makadas bala bonse bala basangwa kumajela pwame bashani kwisoko ebe nga support afi bachimba kambwini ero bala wale support ba mundubiri bala ni those people ama criminals o bale jana bwendala ama criminals ebe nga support afi baimo mchama jackals omuntu mutunturu fila support ma usampa pantu sampale tontonka nyango musungu mwapo mulefu mkwate iligo convention mwanya tamwakwate iligo enata tulefwa convention ya mano tulefwa convention ya mano noti ya ma convention mutitafya funtungu mwa mino atina pita apa twali mitsepa twali minyankula nga tamwaishiba mulenya apa twali minyankula mulenya no sampano PF nde chitoba sentulelanda apa mwabutuka sentulelanda apa twalishiba wala mituma baijaka twalishiba tentulelanda apa mwebe na Zambia mulishani na isa na sokoloka Ine lelo na cha kumalilo. Mukulosha icililo icaba anko bandi bayama e program program enimiuza kuja kumaliro kufika bonse bachibululu bambosonkezana ati contribution bambofakapo fakapo aba bafakapo 1000 aba 500 aba 300 hamanzi shamita bafakapo nenzelibe yofakapo nenzelibe yamene miuzani yazona. Then palasti bamai banga bamami fo tubeta ifo ati bamami nangu babalekota balemoneka bakote bakote nga nachibakopa fe bamami nomba foni yatisashima fe batiri ukupwa nga nachibakopa e program program ko bati mwamona bana hamanzisha mitaba nomba next time mukabamona ukulira abamami ukulira ati amanzisha mitaba omwana wanje tabikirepo akali konse tabikirepo pashamaliro nchani ninshi tufire nokulanda ati awe tabalandalanda sana tabalandalanda sana banani tabalandalanda sana banani ah ine ndelanda ndesokolola efile chisika kuno ku society pantu ine enawe nibapenda na pa family pamyandi pa family Yesu ati breadwinner eine nomba bamami basonkere ng'anda tabakwate ng'anda ati ing'anda iyakufikirirapo nangu iwe wapule efumo waya then bakutamfya kumulume obe wawekera kuli bamayo. Iwe na iwe tawapunde abantu indoshi mulandu wa ZAF plane eyo abantu bakumbala bayafe mukulembesha ku ZAF station ya kumbala olo ku ZAF station ya kumongu kuti banine ilya inendeke waile nayo upunzira abantu indoshi pali ilyendeke nayo. When you are empowered and you can manage to fly on Qatar or on Emirates wamona kwama airport ayatuntulu come and congratulate you eh leo taubwelele pafinde kwa usuleshi chakatundu yo ah ati ni mube na lango ni mube na lango ubuteko bwa bena lango ni muchiswebeta mwaba menshi kukosa ubu buteko bwa bena lango kuimwena ni Savage Restaurant waumfwensa romwina ayimina alikosa ati kwashiya bama kwashiya mwabuka mwabuka awe naikaba mwandi wala tishibefu mwachulile mwalelya mwalungu mwalelima mwalesenda fertilizer takwete nakapatulula lungu ati uku ni ku Southern Province uku ni kuisa konse aletu ala lungu ya apero nasumina nomba manje apa nasumina ukubike nchusha as a president nomukashi nchushi yakutira ati balechula fe mwamisisi awe tata bahe eyine yakukula mayanda balefirwa okupenda mayanda inchushi awe mwandini nasambirira inchushi tesha kwesha okubika as a president mwayasende nchushi sheka sheka mwamisisi kwiba aba bamayo background yabo baleipika echikanda echo baleipika aba bamayo ichikanda bayakwata amayanda yali 15 ya inchushi awe nasambirira inchushi yakupera fukulaipika fye chikanda abena bale bafwaika pali bu president kale fyenu manje nishimulishani kanje nishinaimi baba sana tapali noko file efi fikabwera bo bali wina bali kwatana maloya bakapende ndalamo walefola indalamo walefola namaezo aikala inkamo wale kwatani bafikala ba grade 3 mwe bafumako mwe malifulafu atase mulaishibo tuntu muntu aleshamale monya kula mafurati atase mwe fikala fyenu omuntu wako bati ali munani kyafira okukula fyamafi. Cinshi fye uli fontini sana? Bakuleta uku bakufumya uko ku Bwengwa waisa mu Lusaka chikala. Ulemona kwati limbi alikala wambokula wambokula pyanga uku kusefisoso mu kanso ulefola Philippine. Philippine yofoleyo manje shwe ndalama osho tunwina ukunwa twanwa na maule chikala. Ulemona kwati alikala. Lwesha amagrasi uko amagrasi ya mpofu manje kwati limbi nani. Fya mafi. Eko file aba abana maloyers. Filebwela fikabwela ifyuma ifyo. Elo tabakachulepo. Tabakachulepo. Tabakachulepo abo tabakachulepo. Baliwina baliwina baliwina. Balibomba. Eh balipanga ensamushi. Eh afuma ku bwengo ko wise manje pa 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 11 hours umone kwati limbi na nabucha sana. Sorry, sorry bamanza afa ya bakamba era nkumaliro bakamba teti utwale simbo at forward pamaliro abantu balefa okulya balefa ama transport ero mwalishibe fililo fya fwe ma Africans we ukwete echililo niwe bofwile wachita provide transport bali abaleisa mu stage bali abaleisa bambi okukwafwilisha ilakosa bakamba teti wimye pamakalangu forward pachililo tawai sorry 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 bamanzi. Mwamona mushindo pa mushindo, mwamona uko fyafika munyero pa munyero, Munyero pa munyero, mwamona fwe yanina nani munyero pa munyero, United States dollars munyero pa munyero. Yeah. Good evening everyone. Mwachoma bwanji wanthu wa Mulungu pa blog apa pa PF Articles na mablogu yonse ya PF. Lero naganiza nati nkambeko something. I'll speak more in Nyanja na Chizungu at least so that wambiri wamveseseko Chibemba sitiziwa maningi. As we congratulate by MCC pakupanga draft constitution yathu ya PF yamene tifunika kukonka twaita encourage kuti it's a very good idea yosankhamo vinthu vinango vanese vili mushe mu constitution kuchosana. It's a very good idea and constitution yamene vapanga timvera ti ifunika ifavoring aliyense, not kuita sideline uyu, ifunika favoring aliyense. We appreciate, but we have got also a concern as ordinary members wa PF popanga amene draft constitution. I think ikambopita mu provinces na kuti vanthu vaione, I think they should consider wa MCC kupanga draft constitution yamene izapangisa kuti aliyense munthu wa PF Bangina amanzi nabamweba obviously amanzi ukweba ati abanenu ba PF baleyafwa abantu, so nga ni ba PF apa nga nabaleta amabasi, nga nabaleta ifyakulya pa chililo nama contribution, nga nabasonka endalama. Nomba imwe ninshi mulebomba shani? Obviously efu bamwebele bangina amanzi ekuponena mu musowa bani okulile ukukulila alila amanzi efo eli efo eli fye efililo fyeka n'abantu balepitana mu maofesi omuntu alesangwa nabamwibile endalama aleyo okutali twala twamukwelekesha ku maintasitolo twamupela transport shefililo fyeka. Big man, fingi ifintu fwe PF yaleyafa abantu. Umuntu nafuila mu ng'anda takuli transport, mwafunya transport asenda batwala ku mochari. Fingi PF yafa abantu. Then yalilanda ati wewe mwaleipera ama contract mweka ku council kana kwata amano kokwine baleipera ama contract beka ku council baleyafa abantu. Umuntu uli onse kumwafa noti akaso mutumba muli bashipromise tabengishamo amaboko mwaliba emyunga. Problem yaba kuli babosi baba bashipromise baba n'akaso akaso akaso. Ah, tuli kabotu, tuli kabotu. Atimbuti mdala makuwashi ya PF muli buti uko kuntu vajenilo vali buti mdala sebo tulivo kabotu intu yendavo kabotu muli bali kambo twakamishita fix bonse ano mazuva. General, lekeni umuntu amipate pachinka naimwe. Mwakulapepa abantu lyonse iwe. Umuntu alekubepa ati akakukulile ing'anda, atuma bacite, kabebe bacite bakukulile ing'anda. Ah, bakamba. Twashatusongela amatulumba kamba ya 500. Imfulanga ileloka, tulepita mu menshi. Awe! Babapoke fyonse na iwe. Chibereshi, ah, get out. Awe! PF ikabwelelapo tatulekana 2026. But abantu abalye mpiya, abamisha mu bucushi, mwalabaleka shani? Awe! Imwe twapepa sana abantu. Ine balungu balimbepele, abakashi babo balimbepele. Mwana wanga soko mutale. Twaline mwisa, mwisa. No yu mwine wa Diamond. Ah, bagamba. Awe na imwe Costa, Costa Mwansa. Baletulaya tulelya ubwali ubwa last 2014 2015 tulelya ubwali natwikala pa table. Batweba abana banga sinza mibalani. Ah, bagamba tusesanga ba flat. Umwana uli onse alikwata ama flat. Awe na imwe twapepa sana abantu namo twalomba sana abantu. Ubo bupuba bwena nshapokelele ndi wa PFA. Sata regime. Awe iwe ulelilila omunobe aliwina. Ine ndala panshi ngambe kulola njame kulilila omunandi. Ngobo bupuba. Ah, ubo bupuba nshakwanishe. Bupuba obo na imwe. Ah, balelya bena ifwe tulecula. Bambewo bashaya tabakwete na pakwikala. Bambewe. Awe ubo bufi bwena nshabombe nabo. Tatwalye fyo na imwe. Ah. Low budget breadwinner. Breadwinner takwete zaza. Hundreds kwacha takwete breadwinner. Kulabafolesha amayanda y'amahala tabakutolapo abamafumo alo sonkeni mkulile kweng'anda alefa family house fiyo ba breadwinner tabachikwata 100 kwacha yakusoka Bakantrides admin twakulile in family house twalefa family house n'abalanda twalefa family house apa kuyowa pulefumu bakulile Mblema fe muntu waletereko empiya bagamba ndamblema bad pantu nga takawa nokuzumbana nga takawa bokupatana nga takawa bakalekanyo nakapatanyo nga takawa bempiya kai bonse nga twawafye iko bagamba eh alilufyenye sana waletere nziri ah waletere nziri aye nalilufyanya boss wandi wa central alilufyanya last Ilya ine fye akale kwali ati ngolefwa okushita echintu eh, limbi fye okushita era yakutwala soti mwachinjana nera ya nangu watwala abakweteko soti naukwata shuga mwayachinjana yalikola aka nzili bakamba. My sister Chacha. Awe yali nanana yali potapota yali byukusa byukusa yali byukusinga byukusingi. Nalibenza amano wakwata teyakulandako. Ifwe fwe bekala na bantu more especially fwe bachita ama business ya mutsankano akumikana na bantu ifwe tulemona. Nga nakweba ine bakalamba bandi ni ba provincial chachita ifyo. Ndeko babalalila baba pa province. Limo kukuba kumanya na mu town ne nkasa nabasha motoka timotoka yandi yaila lya mafuta walisho fya pabela fye ama ipsam kachinga ma 2 point shani nga 2. Wabatwala ku ng'anda elo balakukoselesha ati nkashi yandi umwine fye wa butungulushi ni Lesa umuntu te wakuchetekelamo pantu umuntu alalaba. Bantu babombela abo from 2006 ku up to lelo so died but nga walolesha no mwana fye wakuifyalila bali musha pa recruitment tiwalila but very punctual, very active mu programs. Nalolesha na chawe chiteme choteme chikoshe mbafu balalanda pifa kuti umuntu kuti akweba waumvwa nokumvwa tikwena umuntu wachula apa pena afika palasti. Awe kwena kuli ukucula. Katwishi apa nomba naumbi nga aisa, awa katushe fo ngamweba. Nalitemwa ka noise maker. Pali bakaya kaya noise maker kaita ati nebo noise maker. Kalilanda ati next time umuntu ulefwa ukwiminina akese mu 2026 akese ilanda fya chimvoteleni kwasila akafakepo na manyimbo tukazivina. Ngalelanda fye ati mvoteleni nkamiletela development nkamiletela nchito mbaba muli ena pa pantu ninshi kwati aletubwesesha fye kufya kale. Abantu balisendelwe ne filayo. Filayo fyali kumpawisha abantu nomba apa lelo mbali muli mwamoneni. Okay, Tambo Kawana is a fool, serious, is a serious fool and a very dangerous fool mwe bantu bakwa Lesa. Umuntu oyo bamuchita atake ati se tattoo, tattoo imoneka filya. Bushe tapali ukwete ama tattoo apa tumone tattoo efo ilemoneka. Kalimanshi Kalimanshi ali kwisa esa atulange tattoo. Tuchite compare na ile tattoo ikwete ba Emmanuel Mwamba. Okay, Kawana is a foolish man zona. Sema oshe bufi nomba kai bashifefi bena balefipanga sana kwati like it's everybody. Alacha ama politics yasema teapo walaseka abantu batabu wa UPND ina sister wandishize Mrs. Nkombo. But nishino PF wakama mwana menshi. At the end of the day politics ni politics ye na bashifebe nafule bairuka ku buntu. Notukulaisa kwati UPND ele ebaletikabeka mu UPND ba UPND balelile nsala ba UPND balelile nsala eh? Awe awe iyo behavior ulemona kuli shife iyo nalibapenda abakwata iyo behavior abamoneka nga baleisa pa mafola kwati pali filecitika ifya mano kanshi fyakupuma fifyeka fyeka balecita. Elo uyu mwaice shife aliba fye bwino abamonaula ni uyu chichinani na chinani DK na bena nsama ebonaula uyu mwaice uyu bansama na bena kaebesa pafola kwati balecitika bwino bwino sana. But nga babe bati ndumenako talk time ya 50 kwacha teni bafumye nokufumya but nishe balecitika bwino sana fye na uli omwaice waba ku India ulya kasukulu waba ku India ulya Gandhi Rocks ulya ebaica bacita pretend kwati pali fya mano fyo bacita kali fyabo bafye fyeka fyeka. Iwe liswaniso ninshita wasukila amafoni yandi ndefwa unjebe ninshita wasukila amakozi yandi message nakutumira ati ninkwata echililo nomba ichililo nachileta pa fora pa bamba okulandalanda ba opposition elo wisa umbwene mwati nderandikisha sana ninshita wasukila mafoni ule asuka mafoni nga twakutumina e program yeni kuuza nisitulefa okusita report ifilechitika ku society ushe ulabasuka ama district youth chairman ulabasuka ndekuipusha ama constituency youth chairman ulabasuka ama ward youth chairman ulabasuka ama branch youth chairman ulabasuka ngatawubasuka ni banani ebo wasuka nkuti tuishibe ati wasuka kuli aba nga ulekana okwasukako yakwa hamanzisha mitaba. Master akaka mfulumende takwaba na olufyanya na olufyanya ta olufyenye tibakufwayila omulandu so apa twaikala fye abaipekanya tulaikala fye abaipekanya. Alandume yanzi tekukuseka tuleseka kwati nachiwama kumalilo kulasebanya ndikweba kumalilo malilo yakale yali yakweba ti mwayako fye mwatwalako fye emibili noti ino nshita ino nshita velangu fye mukashuo vyayanda ati ku family yandi kulya malilo ipampanshe muntu wanzi elo ali otherwise ala yamonekele kulaba okumonekela kutina nokusula pabwali ndekweba efililo fyalichinja fyakale file fo twaleyako mwatwala omubili namne filamba shino nshuku. Whether munani ifili fyonse activities ilecitika pa malilo. Ma meeting iseni pano tapali ifi, pano tapali ifi. Kanshi umo wali ulabelama ulabelama pa last wasuka wamonekela. Aha, life yalichinja kale kalya. Aha, wafya mwanzi. Bakupangileko fye ntantiko muntu wanzi. Oliver, Oliver, you see the good part about us is that we have seen a lot of things, Muninani. Quite about last year, there was a professor in California, Chela. Balisatampo kumutuka ba pressing awe wachabe chabe fye. Is based in the UK. Alilandile ukweba ati he has seen the conditions of the International Monetary Fund. I've seen the conditions attached to the loan which has been given to the Zambian government. It is for 3 years. Professor Chela and warned Kwebati the standard of living will be very high in Zambia and there will be a lot of suffering in the next 3 years. Bakana, yo, wabufi, wabufi, ifi ne batampe fitale ba, ma praising us. They don't want to see the truth. But if twali mukonkere Professor Chela wa ku California, twa, California IMF twaliishiba. Twaliishiba kwa ati IMF, it has never brought anything good to any developing country. It's just misery. Oliver. And we warned whatever tibane kutuleyo ku ukusafika mu 2026 in between there will be a lot of suffering in terms of the economy. Ubo bunga mulela ndaba James ubo. Muye mupika ndipe kukafiwe. Ni 224. Bumo bumo the highest bumo imona chimona ubunga bumbi bwa chimona power 249. I was very shocked. Kuma Zambia compound mulama compound muri 210. But mulya mu pika Aba teacher ya Napoleon, don't disturb your enemy, your challenger or your enemy when they are making mistakes. Don't control them. Because we spend so much time trying to tell PF, imwe chinjani, chinjani, sivana chinjika. So now, you know, politicians, when they are in power, they don't listen. So apa tingene chabenkani ya kutife, tifunika tiungena, especially my youth na vazimai. Zipeka nyeni chabwera chipani chamene chifuna ma youth kuyimirira kuyambira ku ward kuyendofika uko kuma MP uko mukankale kuona va minister vafana uko aini zikonzekeni chabe wherever you are chikululi nayo mapepa yokwana ise titenga vafana tifuna youthful people new blood to give new ideas to the country tapapata zikomo. Muzambia yalila ntula oh, balila Bazambia balila ntula oh, balila Bazambia balila ntula oh, chalema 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 KBF chalema. Therefore kulanda pali voice note mwalanda ati opposition ikafuma mu UPND abena Keith Mwemba balerye endalama nga tabalerya nga baleranda abena Jack Mwimbu muleranda balerya Abena Gary Nkombo balerya nga balechula nga mule munefu bamoneka. Mu UPND tako aba show off show ya male show inga mu PF ati nga ulerya abantu bonze beshi batinderya tako aba. Kubomvya amano kubomvya school. That's why mukasanga even kada wa UPND filefu majombo fyalefu ala ba PF ifo fyalipwa ni smart. E kupusana ukuliko na ba UPND na ba PF. Takwakabe na opposition mndala wandi, ifwe tuleteka bwino sana. Tuleteka bwino sana fye boss wandi. Kanshi epo aba pano uyu uwacilalila. Nomba alila fye last time alikwete icililo ba Bowman bamwafwa. Apanga futi chi voice note. Ine ba Bowman e bachinjafwa ichipani chandi tachinjafwile. 2 years alilapo fye. Kwamba nangu ya kupyanga ku council ndume yandi ba politician te bakuchetekela. Alebika kona sana emu. Yo kwena abanesu bala bala yumfwa entitled. Abatonga bena. Po bakwatira fye tonga president. Awo bamona fye ati awe nganabika kosana emu nishi kwena banjishiba. Uli muzambiani taulingira wabika kona sana emu yobole pulikisha mashina. Ba president elo teti bakwafo teti bafu abantu bonse. Tabakabale afu apo abantu bonse takwa ba politician wafu abantu bonse. Problem wale mnoka ku PF yalebe fya free. Bashetani abanga baikata ma office. Nishina program yapwa iyo inobika kwa pre program na program. Kuya mukubomba ndume yandi nangu kukusefishala. Wakulalira pofye. Ero lyonse chililo. Awe, chona afurwa fe chakwe bati ero alepwilikisha neshina. Pakuti bangu fatinebo blulu wabo. Awe sure. Ulwa bena DK nabo baisa ba bita. Bali bafe bita, ali ba bita, ali ba tribal DK. Awe mwe bantu president wa chalo chonse. Batonga abalozi ababemba na ifwe bene bonse. Mwilapwilikisha mashina. Kashi ba Bowman bali mwafu hapo loku mwafu hapo. But nishesa mkupontera PF pano. Breadwinner refiro kusunga 100 kwacha. Epo aba. Shisura ba voice note yakwe era mare na sura fi after na umfa fi wala ndatawe umuntu alira. Eyo na iswire. Awe yamba. Kugeba efera alandera okulanda ati kugeba tapali walesende mpya shafri. Tapali nalomba tulageba pano pene. Waya watantika kwa masuku watantika kwembalala life goes on. Iwayo pena washibuka shani kuchisokoni huko. President amatripu tabachirire balungu babachira amatripu te. Apa pene bafumine huku kuli Putin again bali ku Paris nangu bali bwera nangu shani. Pantu nenshisula nefyole mbando meyandi. Uli kuchisokoni ule chururukana business takudi. Welumba lumba vyakulumba mwandi kusuka baisa. Baisa kulambulako. Nomba kwati abakulambula bali balambula kale. Mumwe finyerere is to form cooperatives. Aba bakankala bonse na mu foreign service mwa kutwala mwalipwa. Mwasharikishe batwele ndume yandi Anthony Bwali. Mwasharikishe pa Tanzania apa. So iwe kufominga cooperative kuchisokoni okobombera. Wamuna kofu benga kusunga. Ule konka kona ba Elvis. Wabe bati nsangwa muchisokoni badi mbaza na president mudi. Wako afu wako kuchilolere mbapofye. Aya matripu yachila barungu te. A politician mwandi. Ah, sure. Fast train. Emergency America 6 erakutwara kupunke Filias. Good morning country. Country Z youth countrywide. Mwashibuka shani. Kashandi happy belated. I trust birthday of walichita enjoy nkashandi walichita enjoy. Kaili takwabo okulira. Omwana wa PF okulira FT mva bayelira abena amanzi sha mitaba. Muntu wandi Tabo Besta. Ali papusha fyo omuntu uyu. Is one of the genius guy. Kwati the brain yako fintu ibomba na ipesha government. Kali ba genius sana when it comes to media. Kali shwo kuibomfya no tift mwana musepera wa Mzambia bomfya media. The guy knows how to use media. Kalishiba kwikala pa laptop. He knows what it means to be on the internet. He knows what it means to use data. He knows what it means to have a laptop mu room fye weka. The guy see opportunity in everything that he does. Now mamwene mujere even the returning match nakamona opportunity. The guy is so bad. Even the government nabafilwa to understand ama movement yako and what is his next move apa. So dressing yeka yeka naipesha mita naisanguka topic of the day. It's a nightmare to the collection service, to the South Africans bonse baletamba. But Palace kwati futi na designer wakwe tiamuleterera the design of that, mwamona tefyo. So iyi case ni Netflix, ni latest Shaka the Zulu. So tuletambapo muntu wandi. I've followed this case very very clearly, nalikonka sana, ni bumper to bumper. When you hear the co-accusers, imilandu bakwata noyo mu Zimbabwe anibengishemo wanyu uyu. Remember, the senior prosecutor said we have remained with two, so tabesere case enclosure is not yet done. Not ifyo ku Zambia mwaikata omuntu, mwaikata Thompson, mwalimwikata mwamuperapo na case ili yonse, but aba mukati takwaba kuno kukwikata nandipa. Remember, ali achita apply ku High Court, eh? Nomba ku Zambia oko baletitikisha abantu mwati ku South Africa kuno, ah. Muntu wandi case ni Netflix chimona ili aka ulya goalkeeper ulya baipay. Alakashia kuchisokole kuli business ina kanapsa shilengira nakanapsa, ah, kakali shile isako chisokone. Ask, they will tell you. Shileingira kanapsa nakachitobe kakali. So ifwe inchito sikulumba fye vema foreign service nishi ngia mkutamba abasungu, eh? Finshi tamwa mu Zambia abana kasha basumemo baba fyakulya fisumemo fyaba indalama emo shaba peace emo yaba kukonka fyo kutalala awe twakana fye ifwe ni bachilumbalumba fye papeni. Valemona kwati vakesa mukuensha majango benzi ero nga nindi ba HH vakada bonse mukenuka pofi abachenjera baishi bamapolitics ebalerya bamurupi bamutati balishiwa mapolitics efo yaya na mu next government nga bashuka bakesa mukulya imwe finyelele is to form cooperative wakulalila pofe wemwe waumepa chililo, eh? Lyonse iwo kwata fye chililo wabufina imoyo nangu wakumwafa omuntu kuti wamwafwa shani nechongo ine tefoya hey! Mwe bantu eno monse mufipani mulaba basoko na baground e baground nabo bakwata achi balumbula naba nankumbishani ne mukuru wama shani aya ma voice note ninebo mwale nokati mukeza mukwensha majango benz mwahela bo kubomba bane kubomba kugeba ushe government nga yafumapo nishi bakusendera no mutwe nishi na ushala nayo. Awasapotele PF ero mwalikwata hatred ankalifya vyatale pwilikisha nechilishina chako pakuti chibe shani tuishi bati uli mutonga bafulikile bakwafwa awe kutumpa na imoko baboma ndi bali mwafu apoyo kushitisha na amaplastic waoda uleshitisha ina banjimisha amaplastic kusoweto kulya ndabashirako 10 ero imagine nga bamushira kwashuka bamushirako nango abali 5 nishapangako 50 aya oda nayambi wakulalira pofye bati amabando nawo kwata, ah, kutumpa na imoko. Politician temo nobe nkashiyani ivyo landed politician temo nobe aba majaketi aba balishopa bayikalile baleshauta abana abo ati taxpayers money amatiripu echani but lolesheni nomba bena. Yeah, politician te munobe. That's why I learned that politics is a dirty game. Ni zoona zo. Ulishilu ayopena ulishilu akulumba fye walishiba fo bafola bena chela bali ababa ku foreign service iwo pa iwo te ngani 40 pini per month iwo kaipanga nangu ati mu 5 years mu term yenu. Ulesempelela kuli ba Elvis uko nobo ufilikile ulekontola mu chisokoni umo e ali nchito yabwe ulekolonganika amabumba notsukula tuka ba PF eh ero problem kaili ba structure mwali babutuka ba structure so ba president babomba n'abantu abasambilila imwe bani mibutuka imwe ukosefe mu chisokoni ndume yandi ni kumyesu uko ka kumyesu kunkana ine ndi wakukitula muchisokoni omwe nali mwishiba bwino sana business yali basiloleko kuikoselesha na iwe abafyashi besu bashitisha pa market leko kuikoselesha. Ya awe yalikaba yalikaba valemona kwati fya free nechine chiyai chakuti chisa pano no sirekwinzi chakuti and playboys used to do what evalelenga nomba lemona kwati life yaliba easy life tayabapona easy kubomba tulachelela twaima twayabomba twachelela twaima twayabomba tapali wasendapo ifya free ero tapali yo takwakabe bakosefi ala bakosefi abamaplastika bamabala balabomba balachita haya mabala oko kusoweto cashing pale ali 4 kwacha everyday apansi aishwanga ni 8 kwacha everyday cashing awo naye nani ntchito nga tapali fyolechita tapali ukala kupera empia lyonse fya excuse ati chililo babrulu besu bafuire lyonse fya chililo iwe. Nyamira kwa wabuka shani awe ine mbona watu nokumulwa abali mulwawe kuti mwali bako nobuloshi. Can you imagine abika mafotos ya ku France yeka yekafi ero nombasa kupika po yako yokwati untwale fumina kachumusa kuti alefu mapo kwati akoperwe pachimpuza nenso nitakwata awo fyalibipa fyakushimikira fyakuchisokoneko kwine ulelumbuloko ndikuti chilo ati nshite meda amameda ya chilimba pa bana kashipa muna alifu okushita ali 6 mwabuka olubuli chanda tati mumushita ali 6 ye muti nshi wakwata efyo bachita subject abantu kubujoshi uyu akosapofi akosapofi ukasanga kuli foni kwali bana rubber band uyu. Iwe chacha wiraseka ine omutima waumfwika nachinjikata chanjikata sana nafirwa nokulira ndivwa nokulira tetulerekeresha ama politicians so just put my everything you know. I'll send my banking details fyonse muchitefe withdraw fyonse mushe pachililo mutulefe pachililo please. Awo ni bantu mesheso abatwalichulile sana nabo pakupoka obuntungwa. Ten tule afuana ni one Zambia one nation. Pufe wakateka bale kucharo kulya mukuli olubuntungwa kulasha kulya nangu bali batanfya sendeni fye shonse bapereni ba breadwinner. Chairman tamukwire n'abalishanya ati ifyalengele bebikapo empiya balita batumine oyo wachipanya ati nchikwete oyo wachipanya ati nchikwete. Ah, twaseka bakamba kwati nafiwama ah, kali bipa ka economy kabamo bakamba mouth to mouth. Uyu nshifisula nefyakwa yopena nshifisula pantu ishamunapo omuntu wafuma copper belt wafwasa omutwe nga uyu fwe tatuli baputi fwe bantu ba copper belt tatuli fupuba tatwafwasa emitwe kakwali babantu abaisuka omutwe nokuchenjera kuli business bwino bwino bantu ba copper belt uyu wine fyeshilwe usebanya kitwe Yesu ifyo fyali nchitikira ku Soweto. Soweto napima nashita medaya rice nabashita na medaya beans nefishimu bebele tawashite pa muntu umwe wine bambokulaka bana maina tawo kanshi peni afu afu medau yampeko afu no yafu no yafu nobunga bwatute usheni kutisoko kweka chakuchitikira alabalelwa abantu tetushitepo amamedaya abili pa muntu umoni ishi mwabelefi newachi bakonse bakasitoma baninebo mwampoka bakasitoma. Awe nachafye echalo mwandi natawe lekeni nshitepo afafu muli bafyashi bandi bonse mwinupeko na something nachibipa kai bana market nabo balakongolako kali akapiya kakukongola so kubwesha kwali babasenda every week na every sha nomba nga taushitishepo. Ah, bashi promise shishibe neko bali nga ni ku Rwanda abikile nga ni kushani nalimona fya tawo bali ku Rwanda nomba ya matrips mwe bantu tayachilila aya balungu awo balungu kwena nga nimba shoba ndekweba nati ba president muchalo muli nsala muli pa ndeke awe ndeke ni ndeke but trip fye pantu na ine I love to travel mwandi chalo chabene fye so chilomfika bwino ndeke ni ndeke muntu wandi yalibela fye alikwata amanone echilyo fye echilyo kaili na president kukuipikila mashompo liyonse. Vajenilo mwavuka shani awe alafile umfwika uyu mwaichatiresa pantansi kale mukuru badare yumfwa tiyondi musepela upcoming musepela C5 wabufi tabalemone kwe bati ifi balechita emungulu yini chipante pante game baimya iyakula butauka fi alifula kuikala muzambia mulandu wa nsala muzambia yachila aleya mukupula vevi yako lya ene olufumo lule isulo ko shipromise shipromise muntu wo walelanda utwingi utwatulika but pavyalelanda vyatulika fyonse hawe twalalolela 14 hours taila kumana na 50 kwa chakavunga twalalolela vashipromise naveseve varechita ukupitana vapena valepupuka pupuka fe mundeke valemona kwati chalo chalyanguke chalo chalivipa. Apa pene nga baisa chitawo bachita audit fyonse pamwe chita audit file chitika. You see life of yaba life yali ba simple imwofo ababene bo mwalimu nati abantu tabakwata ma incentives ababene abawo abasanga munani mu parastatal basanga mu cabinet abasanga ku Ministry of Foreign Affairs balemona ofo mule batitikisha titikisha eba senda information omba baisa ibika pabwerere baisa ndo oh no apa so endala matwali twala so twatwala but kulya shasange imipundo poshiri because there's no way that bengalalanda polionse panani mu parliament as we don't know, as we're just hearing. Why is this issue so concerned? Why has the Auditor General brought this concern to the public domain? Why are they debating about this thing in parliament? So that's why mwema ama newspaper na ma reporters, you have to go and investigate and find out where ubulema buli pesa pali ndalama, because bayilandapo sana. Yes, bali ikato omuntu indalama but chilendalama futi tasharingire okuchita shani. You know nga mwaikate echintoro kwati ba ACC mulingire mwachita kwati auction if that's why fintu fyakuiba bakusangana if you stolen bachita fe auction tafya bati shani so para bali chita auction to go to ku bana besikulu nomba bana besikulu can you account one by one ofo indalama bafulire abani banga aba receipt shani fyonse fyali ba electronic nomba oba kaili file fintu fyalenda through electronic takwali fye kusampa fye kwati mwafurisha abantu shimbishapo n'indalama takwaba shile indalama shaingira mulya shaikala mulyomo shaingire mu account ni electronically oh nani deposit this iyoyo mufiro kulanda mu parliament iyo nyumba ya shupa pesa musheshe ne misheshe iwe kabwalala iwe tawakwatapo echililo kwa feti chililo fe wakwata fe chimoni kwa mu life tawakwatepo chimbi na after 5 years 10 years fo lemona okay mwikale fe bwino mwila kwate fililo mu family bumyenu ai iwe wikalirapo apa ninga kumfu apa tuli ne chililo ai wamfonde kulondolera ero iwe ufwire wai makachero wambo kusuke mbale ero nga takwati tusuke mbale ati kwata medi alesuka ufwire nayo wino ulesukako wafa kwensusha panganda efi pale tulandako ifi pale kuimye FPA efi waimya iwe FPA pabantu bonse bana mayo Zambia yonse holo Zambia iwe uipombosole ati nshimya manzisha mitaba iwe tawakwanishewe kabwalala iwe ikala panshi niwe nani kanshi ati bwe uyisa mukusabaira usabaireko banani kupita fe voice note yandinga yakubaba wapita fyewe ndesho kumifunde mitundu sha muzambia iwe ulifyati zane muyo wabikako ninshi ulefu wa president wamona ati pantu fye uli mutonga bakwafwe ulefu abaleko kutwafwa pantu fye tuli batonga tuleko kwafwiwa tawa mwene wa recruitment fo baletsa recruit ba bruru shobe na abengishoko talesala. Church talesala. Nomba imwe mulefwaya mutusobolole efyo mwa fwe mwabela tribal. Ifwe tatu ifwe tatumifwaile no kumifwaya nangu panono. Iwe kapyange mu ng'anda. Iwe Hamanzi, kwatako umucinshi pa kulanda na bantu pano. Tawamba ukulanda ati ee tawakwatapo icilo suke mbali. Tulamyeba pano ati abantu ba pano balabombesha. Balabombesha maka maka banamayo. So kwatako umucinshi tawamba ukweba umuntu ati suke mbali alikwata maid because she can afford. Address people with respect here. Kwatako umucinshi bale balekusalula abantu pano. Ulecefyako neshiwi, ulecefya neshiwi ninshi taukwete 50 kwacha yakusonka pa cililo. Tiye tupelaneko umucinshi pano. Ala. Owe, ilya pyakupele ba Bobani nga bakupela na futi ukashepe, otherwise ukalalila fye ba politician nga tawabeshiba na 10 years nga ponga ni 5 years ukalalila pofye. Empowerment itakumatanka tawasendako ulya umbi ndume shandi ulya wa copper belt ni Brian alisendako, iwe tawasendako, tawasendako amatanka eh? Imilandi sharepu shaenda shani hawo abana energy mwandi ichililo bonse tulakwata ndume yandi ngole udotuma plastic nangu ichibala uleponya na kalimba kama tukwacha teti wibukishe na politician ndekweba politician yena ukalalila pofi iwe we ulenya nokulapila niwewe pantu napachililo tabalekupenda elo chila kalipo mwaume tabalekupenda pachilo ndume yandi nishi chafika okubi twakweba ati neye apachililo taukwete we ulenya we ulelapila teiwe Kuchililo tabalekupenda elo pachililo bablulu kaili ama family meetings nayo fo yaba nga taukwete chili chonse teti bakupende baile nibachilanda ati kukweba fati shut up leka bakwete kwe mpiya pano balande bwino bwino. Iwe naunya kale nokulapira tawamba okweba abantu ati mulenya mulelapira naunya nokulapira because ya broke dead broke tawakwatira pakuma okuboko at your big age everyday praise singer tawakwa neya rent irebula hundreds kwacha yakusonka pachililo iye mulekwata kwensoni mulepelako omuchinsha abantu pano tapali efyo mwakwata. Mulenya mulelapila abashucha meaning ati ulechula mpaka napela ta ofo yava nomba fo tabeshiba tabeshiba abantu ati kwali balesa abalwani bobe tibalelwisha ati ufike pa last lesa naye nalepita kumbali alechita fimbi alekuimya efichitika bakamba efichitika. Ba Hamanzi ebana miracle abana miracle langeniko nabo bene bana bana Shamita aba muri nabo balangeni ati ebana miracle aba abakashi benu ebalamilondolwela bana miracle nga kuti bakoselapo imwe nga teti. Nomba aba bantu mulekalipila ba ah, Shamanzi ebantu bacasonka indalama ati bamishitile ing'anda ya family. Nomba abantu mwamba ukubakalipila kabakalipila babasonka shani? Kumuleka fye akayekonkonsha we chipondo big man. Kumuleka fye akayekonkonsha shikamusampaule. Nomba ninshi aleilishanisha pa ma blog. Ninshi telile fye kuli ba boss bakwe nangu community house. Anso abe na chair fiu mulebe ukumutumpika uyo muntu kumupela indalama ama 20,000 chacha. Shilembeni fye pe paper aleshimona fye pe paper but ekashimona mu reality wanshino wakwafwa uyo. Efi program na program uko kwine uko aishibe eh? Ah, ni pano tuli bakama nga tawakosa mu UPN twaduma. Bakola misompola bebo fine panono panono. Kabili ifyakutusa imbindi fyakisaisamo after you told me that I raped you. Mwamona ka? Ati nani micita rape. Tamumfwa mwe bantu zona mfwa mubula amafulati ya balungu mupele ba polisi nangu ba council nangu abana ba masukulu fintu fya bene fikwete umwine fyakwa ECAO filya fyakwe Fyakwe ifyakwe fyakwe nga abo abenu abo mwaishiba uko bafumishe ico icuma baisa naco mu cipuna baisa balipakama abo nomba uko bafumye icuma balimilangile nangu balimile uko bafumye icuma baba ne fintu nabo balya amalandi malandi. Ama properties, ma properties, ama assets, ma assets. From MMD, time ya ba Chiluba. Mwenje bati bafikwata fila bakwata, mwalisho bafikwata imwe. Mupende imyaka bakwete ne fintu bakwete. Fintu bakwete nafichile imyaka bakwete. So mwenje tabene kubakonka mwata kabasangepo na problem. Ai. Mfwile mwisho nabena nga bafumapo. Nabo efo chikaba. Nabo kubakonkamo. Na fila fine efo baisa nafyo. Kwabo kufikonkamo. Kozi ichuma nga chachile imyaka yobe kukukonkamo. Bali kwate fyuma ba HH. Fyafula okuchila imyaka yabo. Nomba bafibombelila libena. Ngepo bena bali kwate olupiya. Nsho olupiya lwabo balufunishe kwisa. Balubombelwisa. Tamwishe tumile ama assets ya muyonipi. Mino olupiya lwa muyonipi. Tamwishibe imwe. Tamwishibe fyonse ifyo. Nolwa mwemwe mudiemo lwaba tamwishibe fyonse ifyo. Tamwishibe fyonse ifyo. Tekanye nifileko tuka mu 2026. Tukamunoka menshi. Ukalanya menshi tukesamona. A bus driver kufwa kwenu. Ma station yalisula, ma station yalisula. City market yalisula, limata yalisula. Yalisula ma station yonse abana balongereko mu freedom ba police balesa mukubekata kwa chikalimo tema Zambian. Balesa mukubekata ba police kwa tema Zambian mu freedom we bani nshukwa kulongera konse kwalisula. Anyway, efe mwalefwa efine mwe ba mabasi. Mwai mwene efe mwalefwa. Komisari Tensara 2026 it will be the people of Zambia against the UPND. So kuya bebere. Kuya bebere banshi promise na balete nsala abantu balefila okushita obunga kasaka kabunga ni 270 280 240 ubungo bwa pusana pusana pembe national mili ni kwaisa abana simba so emitenga shalibe shapusana pusana abantu balechula abantu balafila okushita 25 kg ya bunga bapimishafi banshi promise bali bepera ati ubunga bukesa bapali 50 kwacha kanshi filayo ma promises Kongole mpira mwaisa kongole mpia kuline. Nangu naisa kongola ba future. Kongwesha niko ka 20 pin boss want. Mwankongwesha. Oh, mukalipira lisa muli 3 months. 3 months yakumana. Ine nasema bata mwaisa idishanya nangu naisa idishanya wa future ine finta fili bwino. Bali abantu munene ama maini tabampere mpia. Munshireko extend nga mwalanda atoke instead of ukalipire muli 2 months narakupera ukandipire muli 1 year narakupera another 10 months. Does that mean you have cancelled that debt? No, the answer is no. I will still have to pay that money but at an extended period. Then debt cancellation yakoba tinaisa mkuilishana wa future finta fili bwino. Ero mwaranda ti ah, okay shili mpia no problem. No problem, okay. Ah, we can pay rafi. That is debt cancellation. In this case, if it because the debt has not been cancelled, it has just been restructured. In simple terms, the period of payment has just been extended. Chimonoko bati okay muli shili mpia mwalino okulipira muli 2 years. Mukale mperera moto mataba nangu tumbalala. Nga mwalima mwampera ko tubalala, mwalima mwampera ko tumataba. That is restructuring. Iwe uli chipuwa iwe. Amano tawakwata. Kapishi nefyo mwafishita connect. Nokubika abantu mu maliasha ya mafi. Kaili twalimishiba efyo mupepa ati mukachite. Mukamwikate. Mumona kwati chalo chabawishe ichi. Mukafisha. Namba mureba mukuru mbenshi. Ati bantu ba mwisho baseshe nkongole. Bakwatako na grace period ya 3 years. Baseshe nkongole. Hebutetezi. Ukeza futi kasange. Nowafuminepo futi nankuarisha. Africa. Nomba ni interest nshi mukabalipirapo kaloba abantu aba. Then mwa conditions nshi mwamfuya nina bena ku France uko. Bamebele fye ati okay twashite ifi nefi nefi chapwa kabiyeni na imwe mwaya. Iwe kabwalala iwe inkongole balilipila uleumfwa kabwalala fonde kulondolwela we kanye kanye pompwe shimwibila nsala bakateka baliyalipile inkongole kulya esho mwashile nomba imwe mulefwa ati mubwekelepo ukuya mukukongola na shimbi then futi tukababweshepo bakateka bakayelipila futi ninshi mulebwesheshe chalo cha Zambia panuma e program program ine kuuza umvesesa iwe sikuti iwe ndi ochenjera weka chabe pavena Zambia bonse olo Zambians olo olo elo iwe uchenjere ati iwe uli na kamwa maningi ukambisisa maningi umvesesa vamene tikuuza ise ise ndise titeka chalo ziko ya Zambia. Iwe wechisoso iwe ulelanda na uleitenetsi kabwalala wechisoso wechisoso wale ulefu abantu bakupere mpya kutsukulile bano kweng'ande nwebo uleitenetsi kabwalala ala iwe cheme bakateka balilipile nkongole but uchili ulechula bayama bobe balifuata wakwete na 50 kwacha yakulipila yakusonga afu sekeni leka nchibweshe na chi voice note chobe ulefusala bakupontere fya upona ali kubatsi ngole yasukana na ine ulechefye shiwe ala ni manthenzi tulida tuishi bati ya rents mulefu aya Awe yalikaba yalikaba balya bana chimbusa basanduka fye nomba ni bana chimbusa bapa Facebook na chipanichi ya mululini mululini patu ngali mululini pati apa afwile lero naikala alechita audit tumabhuku alemona tumabhuku efyo tulenda business ilenda shani but ali mululini achiyaleisula akanwa muno. Slay Queen Chacha sungaganize chabe kuti how come hamanzisha mitaba mabandozi amankala nayo amachosa kuti ngati avutika vutika ali na njala amachosa kuti pantu sindiwe wamene umamugulira so ufunika wasegula mutu bwino bwino hamanzisha mitaba. Chacha, Manze Ndikuisa, do you know how these people are being looked after? Chacha, ifo tulamona ama leaders babo, we mingle with their leaders. Kama pa province, kama ku district, ba permanent secretary babo, twaliapo mkufako tumatenda, abarechula. Barechula, barechusha abantu. Aba the maximum they can give to their people, ma 20 kwacha, ama 40 kwacha. Everyone just keeps on saying na ifo tatukoite taturakwata tumwasurvive muri yo style wai teti musurvive tapale kwa katwala hey twamfako nimbi 50 kwacha ashita ku kabozi yanu ako amixa ko muri line style not ati a balance akwatele ndalama kwisa. Yeah. Yeah. Okay, umokomoko awete sana. Iwe ninkweba tsile kwindi bano kwabashakwata eng'anda ebo mulipirira rent apoperere bano kota bakwata eng'anda nishi mwalaperera kwisa wikabweshapo futi ninkweba. If you wish I was your mother, I'm not your mother. Please twale chibere shuko tausukwire na mukanwa waisa fyole bwata bwata fyole bwata bwata. Your friends are working, making money, but you're here busy backing like a mongrel passing through the compounds of Kanyama. Ala iwe twale chibere shuko no na tausambe no kusamba tausukie na mukana tausambe no kusamba atasa kafwaye ya tishu ya pink notsukula ndumbule shina mufyama fyai sile kwini bano konchitana bo busile bano kwabo beneka kafwaye sha rent sha bano kwene ba mayota barentinga eng'anda ala mwembushi mwe badeni na value fye balamona tichiteti tuchipere olo business tachikwete na capital yakuchitireyo ine business azichalefa okuba chicontractor. Tacishibe na process ya kuba contractor kuba shani. Ati mwale supply umwela calimunapo company yanzi apali ponse. Awe pabe ncito pa calo. Pabe ncito ubushilu te ubushilu te ku China amakweka na pa country right paliba ubushilu. Kyasenda fye icisoso katwishi nga bacifumishe na kwisa ici cine. Katwishi fye wacishibela shani mwe bantu icisoso ici. Awe. Awe awe. Valungu tivapasa ulemu maningi sembe tinachosapo sembe mulila nolila pantu valungu ni vakayele vanateka chabe Zambia bwino maningi but imwe mwenzeenda kuja ku State House kubauza ati situation normal pa ground, pa ground pali fye bwino kanshi abantu baledandaula so ifwe twalishiba ati balungu tebakubikamo bakaele that's why tatubalumbwila not ifyo ati fye ulelanda amanzi ulelanda so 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 so. Chisaka iwe chiya manzi bukala bobe ah iwe bwe ulebweshamo iwe bukala bobe na iwe naukula bantu fye abave kwati katwishi ifi bantu ifine so na chimbi chalaisa na chimbi chi UPND kadapa chalaisa mukulande ifya bupuba ninshi mwafyalwa shani mwe fibantu imwe bene muli fibantu fya musango shani. Ngoli nchushi fye wafyalwa ku nchushi banakukulu bali nchushi uyambukisha tasila lungu ubuchushi tafyalwa mu buchushi bawishi bali ni ba minister pa myaka iingi baisa abana ba president na ena alibombela ali ni kansela uleumfwa ali ni kansela alikwata ama businesses ni mwana wa former president iwe kuti walingana nankwe niwebo nani pushi uwalokwa twalingana tasila lungu iwe stupid walishiba umutengo we bricks i bricks ni 6 kwacha na 4 kwacha ibuloko engavila okushita nokukula amafulati ah, poverty ilemita imwe poverty ilemita imwe mwachuleni mukafwa inchushi ah. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.